stòiridh, deiseil airson stòiridh èibhinn. Leugh! Leugh! Halò a h-uile duine, fàilte dhuibh gu Leugh is Seinn còmhla riumsa, Linda. Tha mi an dòchas gu bheil sibh uile gu math an-diugh agus deiseil airson stòiridh mu àm na Nollaig dìreach an ceartuair. Ach nach seinn sibh còmhla rium an toiseach? Làmhan a' smèideadh agus seinnidh sinn halò a h-uile duine, halò a h-uile duine, ciamar a tha thu an-diugh? A bheil sibh deiseil? Math dha-rìribh. Halò a h-uile duine, halò a h-uile duine, ciamar a tha sibh an-diugh? Halò a h-uile duine, halò a h-uile duine, ciamar a tha sibh an-diugh? Ai, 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 ciamar a tha sibh an-diugh? Ai, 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 ciamar a tha sibh an-diugh? Aon turas eile. Halò a h-uile duine, halò a h-uile duine, ciamar a tha sibh an-diugh? Halò a h-uile duine, halò a h-uile duine, ciamar a tha sibh an-diugh? Ai, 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 ciamar a tha sibh an-diugh? Ai, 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 ciamar a tha sibh an-diugh? Ciamar a tha sibh an-diugh? Tha gu math? Ò, tha mi toilichte sin a chluinntinn, nach seinn sinn ma-thà. Ciamar a tha thu? Tha gu math. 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 Tha gu math, tapadh leibh. Ciamar a tha thu? Tha gu math. Ciamar a tha thu? Tha gu math. Ciamar a tha thu? Tha gu math. Tha gu math, tapadh leibh. Sgoinneil a h-uile duine. Uill, saoil a bheil Muncaidh gu math an-diugh? Tha fios agam gu bheil e air bhioran mu àm na Nollaig. Mar sin, nach èigh sinn air Muncaidh còmhla agus chì sinn a' nochd e. A Mhuncaidh, às dèidh a trì. A h-aon, a dhà, a trì, a Mhuncaidh, càit a bheil thu? Ò, halò, a Mhuncaidh, nach tu a tha ceart spaideil. Seall, tha ad na Nollaig air Muncaidh. Ò, tha e ag ràdh halò. Agus tha seacaid Nollaig ort cuideachd. Ò, nach i a tha snog, seacaid dhearg agus gheal. Ò, math dha-rìribh. A bheil thu air bhioran airson àm na Nollaig ma-thà, a Mhuncaidh? Tha. Tha agus sinne. 'S a bheil thu ann an sunnd òran a ghabhail còmhla rinn? Tha cuideachd, nach math sin. Dè sheinneas sinn ma-thà? Ma tha thu deiseil airson stòiridh, tha thu ceart, a Mhuncaidh, buail do làmhan. Siuthad, nach seinn thu còmhla rinn. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, buail do làmhan. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, buail do làmhan. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, buail do làmhan. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, gnog do cheann. Ù! Ma tha thu deiseil airson stòiridh, gnog do cheann. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, gnog do cheann. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, sìn suas. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, sìn suas. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, sìn suas. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, stamp do chasan. Aon, dhà. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, stamp do chasan. Aon, dhà. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, stamp do chasan. Aon, dhà. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, èigh leugh, leugh. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, èigh leugh, leugh. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, Deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, èigh, leugh, leugh. Ò, sgoinneil, tapadh leat airson ur cuideachadh, a Mhuncaidh. Chì sinn Muncaidh a-rithist. Ò, tha e ag ràdh tìoraidh, tìoraidh a Mhuncaidh agus tapadh leat, tìoraidh an-dràsta. Math dha-rìribh a h-uile duine, ò, nach e Muncaidh a bha ceart spaideil agus e deiseil airson àm na Nollaig. Tha mi an dòchas gu bheil sibhse cha mhòr deiseil airson àm na Nollaig cuideachd. Uill, tha an t-àm againne sùil a thoirt, feuch dè th' anns a' bhogsa bhuidhe an-diugh. Saoil dè tha na bhroinn? Nach fhaigh sinn a-mach. Ach mus dèan sinn sin, feumaidh sinn an rann againn a ràdh còmhla. A bheil sibh deiseil ma-thà agus canaidh sinn an rann còmhla. Dè th' anns a' bhogsa bhuidhe? Aon, dhà, trì, ceithir. Dè th' anns a' bhogsa bhuidhe? Aon, dhà, trì, ceithir. Saoil an tomhais sibh dè th' ann? Ò, a' chiad rud. Bidh an rud a tha seo a' tuiteam às an adhar nuair a tha e uabhasach fuar a-muigh. Tha e geal, is a' tòiseachadh le s, sneachd, tha sin ceart. Bidh sneachd a' tuiteam às an adhar, bidh e a' cur an t-sneachd nuair a bhios e uabhasach fuar. Agus bidh an rud a tha seo a' tuiteam às an adhar. Bleideag. Nach eil i brèagha? Bleideag. Tha bleideag anns an stòiridh againn an-diugh cuideachd. Bleideag mar seo. Nis, nach can sinn an rann againn a-rithist? Dè th' anns a' bhogsa bhuidhe? Aon, dhà, trì, ceithir. Dè th' anns a' bhogsa bhuidhe? Aon, dhà, trì, ceithir. Ò, rudeigin a bhios a' priobadh anns an adhar air an oidhche. Chan e a' ghealach a th' ann idir, ach rudeigin a' tòiseachadh le R. A bheil fios agaibh dè th' ann? Tha mise a' smaoineachadh gu bheil. R airson rionnag, 's e! Rionnag mar seo. Bidh rionnag a' priobadh anns an adhar. Math dha-rìribh. Rionnag. Tha rionnag anns an stòiridh againn an-diugh cuideachd. Nach fheuch sinn a-rithist? Dè th' anns a' bhogsa bhuidhe? Aon, dhà, trì, ceithir. Dè th' anns a' bhogsa bhuidhe? Aon, dhà, trì, ceithir. Ò, saoil an tomhais sibh dè tha seo? Bidh rionnag gu math tric a' dol air mullach an rud a tha seo. Agus lòinnearan brèagha mar seo. 'S e rionnag a tha seo. Agus tha feadhainn chrìon ann cuideachd. Agus solais. Dè tha seo? C, c, craobh Nollaig! 'S e! Tha craobh Nollaig bhrèagha anns an stòiridh againn an-diugh. Ach tha beathach gu math sònraichte anns an stòiridh againn an-diugh cuideachd. Mar sin, nach can sinn an rann aon turas eile, a bheil sibh deiseil? Dè th' anns a' bhogsa bhuidhe? Aon, dhà, trì, ceithir. Dè th' anns a' bhogsa bhuidhe? Aon, dhà, trì, ceithir. Ò, beathach a tha seo. 'S dòcha gu bheil am beathach a tha seo aig cuid agaibh a-staigh mar pheata. Ach bidh e a' miamhlaich mar seo. Miau! Agus bidh e a' dèanamh crònan nuair a bhios e toilichte agus na chadal. Tòiseachadh le C. Dè th' ann? Cat! Tha cat anns an stòiridh againn an-diugh cuideachd. Cat mar seo agus tha e ag ràdh, "Halò." Ò, tha e air falbh. Uill, tha cat agus craobh Nollaig mar seo anns an stòiridh againn. Mar sin, nach suidh sibh sìos agus nach dèan sibh deiseil, oir tha sinn a' dol a leughadh an stòiridh seo, Rèis Mhòr Craobh na Nollaige còmhla. Glè mhath a h-uile duine, tha mi an dòchas gu bheil sibh a-nis nur suidhe agus deiseil airson an stòiridh againn. Seo i ma-thà, Rèis Mhòr Craobh na Nollaige. Stòiridh a chaidh a sgrìobhadh le Naomi Jones agus James Jones, 's chaidh an tionndadh Gàidhlig a sgrìobhadh le Mòrag Anna NicNèill, agus bu mhath leinn taing mhòr a thoirt do dh'Acair airson cead a thoirt dhuinn an stòiridh seo a leughadh an-diugh. Rèis Mhòr Craobh na Nollaige ma-thà. B' e meadhan a' gheamhraidh a bh' ann, agus bha sneachd a' tuiteam a-muigh, ò, bha e fuar. Ach Bha i blàth seasgair a-staigh. Seall an teine blàth. Agus tha mise a' faicinn cat. Cat na chadal, 's e ag ràdh. Srann aige. Tha mi a' faicinn craobh Nollaig cuideachd agus preusantan. Ò, bha àm na Nollaig gu bhith ann. 'S bha a h-uile duine air bhioran, gu h-àraid na loinnearan, na sgeadachaidhean a bhiodh air a' chraoibh. Tha mi a' faicinn tinsel pinc, rionnag bhuidhe, bleideag liath no gorm, fiadh dearg, tha sibh ceart, loinnearan purpaidh agus solais bhrèagha de dh'iomadh dath. A bheil thu cinnteach gu bheil an Nollaig gu bhith ann? dh'fhaighnich Bleideag. Tha, thuirt Rionnag. Seo m' àm airson dealradh. Nach innis mi dhuibh mun chiad Nollaig a bh' agamsa, thòisich Loinnearan. A-rithist, 's dòcha, a Loinnearain, thuirt na solais. Siuthad, nach tèid sinn air a' chraobh a tha sin, dh'èigh Fiadh. Bha iad uile cho trang a' cabadaich 's nach do mhothaich iad, thug iad greis mus do mhothaich iad do rud a' dealradh às an oisean. Saoil dè bh' ann? Ò, seo. Halò, arsa guth ùr. Cò thusa? dh'fhaighnich Rionnag. Is mise Loinnear, thuirt Loinnear. Bidh mi a' dealradh. Ach tha mise a' dealradh mar-thà, thuirt Rionnag. Sin as coireach, bidh mise an-còmhnaidh a' dol air mullach na craoibhe. Bidh, dh'aontaich na solais, gach bliadhna a-riamh. Mar sin, bidh thu a' dol air mullach na craoibhe ma tha thu dealrach? dh'fhaighnich Loinnear. Tha mise caran dealrach, thuirt Loinnearan. Carson nach d' fhuair mise cothrom? Fuirichibh, tha mise ag iarraidh cothrom cuideachd, arsa Fiadh. Cuiridh mi geall gu bheil an sealladh shuas an sin dìreach sgoinneil. Bha na loinnearain air fad ag iarraidh cothrom a dhol air mullach na craoibhe. Cha tèid sibh, arsa Rionnag. Bidh mise an-còmhnaidh a' dol air mullach na craoibhe, oir is mise an rionnag agus is mise as soilleire a dhealras. Ach cha robh Loinnear ag èisteachd, ò, cha robh. Dealraich, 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 dh'èigh i. Bha i air thoiseach air càch, a' streap mar-thà, suas a' chraobh. Haidh! dh'èigh Rionnag, stad! Bha dlùth air cùlaibh Loinneir. 'S ann leamsa a tha mullach na craoibhe. An e rèis a th' ann? 'S fìor thoil leamsa rèisean, arsa Fiadh. Soilleir, sgoinneil! dh'èigh na solais. Ge brith dè nì sibh, na dùisgibh an cat, thuirt Loinnearan, nuair a chaidh na loinnearain nan ceann suas dhan chraobh. Ach bha an cat na chadal. Bha Loinnear is Rionnag air thoiseach, ach bha càch dlùth air an cùlaibh. Rinn na solais an slighe tro na meanglain gus an do rug iad air an dithis dhealrach. Ò, leigibh às mi, dh'èigh Rionnag. Tha sin dìcheallach, dh'èigh Loinnear. Gu h-obann ge-tà, chaidh Fiadh air thoiseach a' cur Loinnear na clostar. Ò, thuit i. Thuit Loinnear a dh'ionnsaigh a' chait, a bha na chadal. Ò! Ach rug na solais oirre, rug na solais oirre dìreach ann an àm. Mo chreach! dh'èigh Loinnear. Ri taobh an teine, dh'fhosgail an cat aon sùil. 'S e cùis-èiginn a tha seo, dh'èigh Loinnear. Na gluaisibh! Reoth na loinnearain air fad. Cha do ghluais iad. Choimhead an cat timcheall. Miau. An uair sin, Dhùin e a shùilean a-rithist. Agus thuit e na chadal. Phew! Bha siud ro fhaisg, arsa Bleideag. Air mo rathad! dh'èigh Rionnag, agus ise a' rèiseadh na loinnearain eile. Gabhaibh air ur socair, thuirt Loinnearan a b' aithne dòigh na bu ghiorra. Ach dìreach an uair sin, thòisich a' chraobh a' gluasad bho thaobh gu taobh, a' turban 's a' tarman, a' turadan 's a' gluasad, whoa, ars na loinnearain. Am bu chòir dhuinn seo a bhith a' tachairt? dh'èigh Bleideag. Whoa! A-mach às a' chraobh! dh'èigh iad. Ò, bhò, tha sinn a' dol sìos a' tuiteam, dh'èigh Loinnearan. Chan urrainn dhomh coimhead, dh'èigh Bleideag. Ò, bhò! thuirt Rionnag 's i a' tuiteam. Ò, ach bha seo a' còrdadh ri fiadh sgoinneil. Whee! Bhruis! dh'èigh Loinnear. Ò, 's iad a' tuiteam sìos, sìos, sìos gu bonn na craoibhe. Aig bonn na craoibhe ma-thà, bha na loinnearain crochte air na meanglain ìseal. Ah! Cò bhuannaich an rèis? arsa Rionnag. Tha mi a' smaoineachadh gun do bhuannaich sinn uile, thuirt Fiadh. Ach cò as deàlraiche? dh'fhaighnich na solais. 'S dòcha gun urrainn dhuinn uile a bhith deàlrach shìos an seo, arsa Loinnear. Saoilidh mi gu bheil e nas sàbhailte, thuirt Bleideag. Agus tha àm na Nollaige mu dheidhinn a bhith còmhla, dh'inns Loinnearan dhaibh. Ach an uair sin, dh'fhairich iad uile a' chraobh a' dol air chrith a-rithist. Dè bha tachairt an turas seo? Chuala iad brag! Cò bh' air mullach na craoibhe a-nis? Bha rudeigin ùr air mullach na craoibhe. Miau! An cat! Ò, arsa Loinnearan, nach tuirt mi ribh gur e an cat a dhùsgadh. Agus sin mar a thachair an latha a bha rèis mhòr aig na loinnearain suas Craobh na Nollaig. Cha b' e Rionnag, Bleideag, Loinnearan, Fiadh no Loinnear a fhuair suas, a fhuair gu mullach na craoibhe, ach an cat, tha sin ceart. Nis, tha caraidean eile gus a bhith còmhla rinn an-dràsta, mar sin, nach seas sibhse suas. Ceart, a h-uile duine, tha mi an dòchas gu bheil sibh nur seasamh a-nis, thoradh mar a gheall mi, tha caraidean eile, ò, tha coineanach còmhla rinn. 'S e airson seinn, nach eil? Tha, tha e ag ràdh halò. Tha sinne a' dol a sheinn, Tha mi a' ruith, ars an coineanach, tha mi a' ruith, 's tha mi airson 's gun ruith sibhse mun cuairt. No air an spot. A bheil sibh deiseil? Tha mi a' ruith, ars an coineanach, tha mi a' ruith. Tha mi a' ruith, ars an coineanach, tha mi a' ruith. Tha mi a' ruith, ars an coineanach, a' ruith, ars an coineanach, a' ruith, ars an coineanach, tha mi a' ruith. Saoil dè na caraidean eile a tha còmhla rinn ma-thà? Ò, tha rudeigin a tha uabhasach math air streap. Ò, feòrag! Tha mi a' streap, ars an fheòrag, tha mi a' streap. Tha mi a' streap, ars an fheòrag, tha mi a' streap. Tha mi a' streap, ars an fheòrag, a' streap, ars an fheòrag, a' streap, ars an fheòrag, tha mi a' streap. Ò, math dha-rìribh! Agus a-nis, rudeigin a tha math air leum. Tòisich le L. Seo e a' tighinn. Ò, losgann. Tha mi a' leum, ars an losgann, tha mi a' leum. Tha mi a' leum, ars an losgann, tha mi a' leum. Tha mi a' leum, ars an losgann, a' leum, ars an losgann, a' leum, ars an losgann, tha mi a' leum. Ò, tha e air falbh. Nis, rudeigin a tha fìor mhath air snàmh. Iasg, 's e! Siuthadaibh, cuiribh an ìre gu bheil sibhse a' snàmh cuideachd. Tha mi a' snàmh, ars an t-iasg, tha mi a' snàmh. Tha mi a' snàmh, ars an t-iasg, tha mi a' snàmh. Tha mi a' snàmh ars an t-iasg, a' snàmh ars an t-iasg, a' snàmh ars an t-iasg, tha mi a' snàmh. Agus a-nis, rudeigin a tha uabhasach fhèin math air sgèith. Eun, 's e eun a th' ann, gu dearbh. Eun a bhios sinn a' faicinn aig àm na Nollaig, brù dhearg, a bheil do sgiathan deiseil? Tha mi sgèith, ars a' bhrù dhearg, tha mi sgèith. Tha mi sgèith, ars a' bhrù dhearg, tha mi sgèith. Tha mi sgèith, ars a' bhrù dhearg, sgèith, ars a' bhrù dhearg, sgèith, ars a' bhrù dhearg, tha mi sgèith. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil an coineanach a' dol a thilleadh aon turas eile, a bheil sibh deiseil? Tha mi ruith, ars an coineanach, tha mi ruith. Tha mi ruith, ars an coineanach, tha mi ruith. Ò, tha mi ruith, ars an coineanach, a' ruith, ars an coineanach, a' ruith, ars an coineanach, tha mi ruith. Math dha-rìribh, a h-uile duine, 's math a rinn sibh. Cumaidh sinn oirnn leis na h-òrain, mar sin, nach suidh sibh sìos agus seinnidh sinn òran no dhà eile. Leis gun robh sinn a' leughadh stòiridh Nollaig an-diugh, tha òran Nollaig no dhà agam dhuibh a-nis. Saoil an tomhais sibh dè tha mi a' bruidhinn mu dheidhinn an seo? Bidh sinn a' togail an rud a tha seo nuair a bhios i a' cur an t-sneachd a-muigh, no nuair a bhios sneachd air an talamh. Tha e mòr, tha e cruinn, tha curran aige airson sròin, agus bidh stoc mu amhaich agus ad mu cheann cuideachd. A bheil fhios agad dè th' ann? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil fios agaibh uile dè th' ann. Bodach-sneachda mar seo. Mar sin, nach seinn sinn òran mu dheidhinn bodach-sneachda an toiseach. Rinn sinn bodach-sneachda an-diugh, rinn sinn bodach-sneachda an-diugh, rinn sinn bodach-sneachda an-diugh, bodach reamhar sneachda. A h-uile duine còmhla. Rinn sinn bodach-sneachda an-diugh, rinn sinn bodach-sneachda an-diugh, rinn sinn bodach-sneachda an-diugh, bodach reamhar sneachda. Bodach mòr le sùilean dubh. Bodach mòr le sùilean dubh, bodach mòr le sùilean dubh, bodach mòr le sùilean dubh, bodach reamhar sneachda. Rinn sinn bodach-sneachda an-diugh, rinn sinn bodach-sneachda an-diugh, rinn sinn bodach-sneachda an-diugh, bodach reamhar sneachda. Stoc mu amhaich 's ad mu cheann. Stoc mu amhaich 's ad mu cheann, stoc mu amhaich 's ad mu cheann, stoc mu amhaich 's ad mu cheann, bodach reamhar sneachda. Rinn sinn bodach-sneachda an-diugh, rinn sinn bodach-sneachda an-diugh, rinn sinn bodach-sneachda an-diugh, bodach reamhar sneachda. Math dha-rìribh, a h-uile duine. Canaidh sinn tìoraidh ris a' bhodach-sneachda an-dràsta. Tìoraidh an-dràsta. A-nis, bidh sinn a' faicinn bodach eile aig àm na Nollaig. Bodach a bhios ag èigheach, "Ho, ho, ho." Tha mi a' smaoineachadh gu bheil fios agaibh uile cò th' ann. Bodach na Nollaig! 'S e seo còmhla rinn. Halò! A bheil thu gu math an-diugh? Tha, nach math sin a-nis. Tha còta dearg agus bòtannan dubh. Còta dearg is bòtannan dubh. Còta dearg is bòtannan dubh air Bodach Mòr na Nollaig. Nach seinn sinn còmhla. Tha còta dearg is bòtannan dubh, còta dearg is bòtannan dubh, còta dearg is bòtannan dubh air Bodach Mòr na Nollaig. Feusag gheal is baga mòr. Feusag gheal is baga mòr, feusag gheal is baga mòr, feusag gheal is baga mòr air Bodach Mòr na Nollaig. A-rithist. Tha còta dearg is bòtannan dubh, còta dearg is bòtannan dubh, còta dearg is bòtannan dubh air Bodach Mòr na Nollaig. Feusag gheal is baga mòr, feusag gheal is baga mòr, feusag gheal is baga mòr air Bodach Mòr na Nollaig. Tìoraidh an-dràsta, canaidh sinn tìoraidh ris, tìoraidh. Ò, tha Bodach na Nollaig air leth trang mun àm sin dhen bhliadhna. Ach tha fios agam gun toil leis an ath òran gu mòr cuideachd. Glagan binn, glagan binn, glagan siud 's an seo. Tha sinn uile toilichte. Bodach Nollaig còir, nach seinn sinn? Glagan binn, glagan binn, glagan siud 's an seo. Tha sinn uile toilichte, Bodach Nollaig còir. Ò, glagan binn, glagan binn, glagan siud 's an seo. Tha sinn uile toilichte, Bodach Nollaig còir. Nis, nì sinn bodach sneachd le curran agus ad. Nì sinn sabaid sneachd airson an latha air fad. Ithidh sinn ar biadh, tòrr ri ithe 's ri òl. A' coimhead air an telly is èistidh sinn ri ceòl. A bheil sibh deiseil? Nì sinn bodach sneachd le curran agus ad. Nì sinn sabaid sneachd airson an latha air fad. Ithidh sinn ar biadh, tòrr ri ithe 's ri òl. A' coimhead air an telly is èistidh sinn ri ceòl. Ò, glagan binn, glagan binn, glagan siud 's an seo. Tha sinn uile toilichte, Bodach Nollaig còir. Ò, glagan binn, glagan binn, glagan siud 's an seo. Tha sinn uile toilichte, Bodach Nollaig còir. Nì sinn bodach sneachd le curran agus ad. Nì sinn sabaid sneachd airson an latha air fad. Ithidh sinn ar biadh, tòrr ri ithe 's ri òl. A' coimhead air an telly is èistidh sinn ri ceòl. Ò, glagan binn, glagan binn, glagan siud 's an seo. Tha sinn uile toilichte, Bodach Nollaig còir. Ò, glagan binn, glagan binn, glagan siud 's an seo. Tha sinn uile toilichte, Bodach Nollaig còir. Mo bheannachd dhuibh uile, 's math a rinn sibh. Nis, tha mi a' dol a chur fàilte air Muncaidh air ais. Tha Muncaidh a' dol a thilleadh. Ò, seo e an seo. Tha e a' dol a thilleadh, tha sinne a-nis, tha sinne a' dol a sheinn Nollaig Chridheil dhuibh uile, Nollaig Chridheil dhuibh uile. 'S tha mi an dòchas gun seinn sibhse còmhla rinn. A bheil sibh deiseil? Nollaig Chridheil dhuibh uile, Nollaig Chridheil dhuibh uile, Nollaig Chridheil dhuibh uile, agus bliadhna mhath ùr. Aon turas eile. Nollaig Chridheil dhuibh uile, Nollaig Chridheil dhuibh uile, Nollaig Chridheil dhuibh uile, agus bliadhna mhath ùr. Tapadh leibh airson ur cuideachadh an-diugh, a h-uile duine. Nach seinn sinn tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, chì sinn sibh a-rithist. 'S tha mi fhìn agus Muncaidh an dòchas gum faic sinn sibh sa bhliadhna ùr. Tha sinn an dòchas gum bi deagh Nollaig agaibh uile. Làmhan a' smèideadh. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, chì sinn sibh a-rithist. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, chì sinn sibh a-rithist. Ai, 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 chì sinn sibh a-rithist. Ai, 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 chì sinn sibh a-rithist. Tapadh leibh a h-uile duine agus Nollaig Chridheil dhuibh uile. Tìoraidh!